Molweni. Namhlanje ndifuna ukubonisa isinxibo sam. Ndizawunxiba lo mbhacwana ke. Ndizawunxiba lo mbhaco, sisikeyiti sombhaco esi. Ndiyasithanda sitsha. Ndiyasithanda because sinepokethi sinje ke ngemva. Sineziphu apha phezu kwesinqa. Ndizonxiba sona. Then ndinxiba lo poloneck umnyama because ndifuna ezi colours zanamhlanje ndizozinxiba zivele. Nanku ke unombheshu wam uzodlala indawo yentsiyane wethu. Nxibe nasi isibheshu sam and now I am removing ii-tags because azizukwenza nto. Isibheshu sam si-in 3 colours. Ndino-blue, ndino-yellow, ndino-orange. If uyaqaphela lo orange nalo blue bakhona apha kulo